Masih Ferangke tumpan kadom pajirlo pini nili men rensi ti EPSLC Langhin Constituency Committee along General Secretary lasi nili tum EPSLC hinpen kejon man members tumpen danglok bang thompli CM along ke dam har bang so photo mate photo ke klang ro ka puthak asa o EPSLC Central Committee pendanglok Constituency Committee tum bang so puthak photo ke klang puthak lam ki ge do puthak se nili nal tum phan pherangke mege phalo lasi Central Committee halad EPSLC Central Committee spokesperson Dipen Rongpi lanili tumpan BJP atumke mane kither ke happen loksi munit kipon la puson si alang li la 27 ani hala jaipong long press meet dosi la tumningi lo lasi nili tumpan ke nangke ther nangke happen le la bangso CM long Dr. Tuliram long hanglong nangapon kali la nili tum ningke hang pen nili tum jungjung ningke hang pen kicing kikang tungsi nili tum ke dam lake lasi la bangso ke dam setame nili tum jungjung kali ladak Langhin BDC chairman Sar Kiron tok BC afansi bare bar nili tum chuningri dam si nipon tha pusi alang lisi nili tum phan nang pon lo Nilimen Sondo Singti ladak adorso area dentang ti lapen gunestan la tinta PS along nili soktigen ro in charge lo lasi ladak nili tum phan EPSLC alida tum secretary pen chenglok rat alang tum ongdung members tum nili tum along nililong lapen nili soktigen ro in charge along lapen dak local committee president Samson Ingti lapen nili tumalong secretary Rajesh Ingti lahai tumpen nili tumalong wangsi kadok we lahai batai hini ki thom al nili tumlong wangsi chingki chethan pen si nili tum phan CM long nang pontha VDC sar long nang pontha palam pen si nili tum batai na chuningri pen si nili tum sar kiron tok VDC sar apan chuningri si CM long ana pa ponji phan alang litum hoi EPSLC secretary tum phan pon sinili tum kiron sar pen chingwai chingsai si la sinili tum phan nili tum ho CM along dam si CM along an chitong dam lo la pen kadok kawe la hai putha kan si 27 jai pong long jitu press meet ki pi la bangke ki pachubai la nil tum BJP asong numge ke ther ke happen le rada phan ke BJP asong bangke rat kacing thu nangji koson ma rat koson si kereng dok reng ni pen ke dudun long nangi ma labang sinili tumke kaketa chirok tok pen BJP ali dar suman ke claim ke dam sin ni tumke kaketa ke mangpon la sinili tum lason bangphan ke ther ke hapon ke ni tum parti ke BJP long ke claim pon pe pin lang la pen mui prang ke wang ni sitamin ni tum bang se la bang so bang ke claim pon pe la salang lu tum la so koi ke wang wala so koi ni tum hanang pi ke munon phi sitame labang so koi nang pipidet siakime kali pute nilitum sitame alang litum pan sudak pen engsai ponji lapen alang litum pan la so koi na pipot sudak pen nilitum BJP asong secretary president mate Shakti Kendro or BJP alidar tuman sitame alang litum pan pin rempon lo